بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، нилъеца цӀалула буго Ал-ИгӀтисам Аби ИсхӀакъ Ибрагьим ибн Муса аш-ШатӀибиясул. Ай, нилъеца цӀалула буго Ал-Бабу Сани, нилъ щвана фаслун, фаслуялде, гьединаб гьеб тасаввуфалъул агьлуялъ бидгӀаби какиялъул хӀакъалъулъ бицунеб фаслуялде. Ай, гьебги байбихьун букӀана нилъ, нилъ щвана, وأعظم ذلك أنهم يتساهلون في اتباع السنة абураб бакӀалде. وأعظم ذلك أنهم يتساهلون في اتباع السنة, гьелдасанги кӀудияб буго, гьез кӀарчанлъи гьабула суннаталда хадур лъугьиналда, ويرون اختراع العبادات طريقا للتعبد صحيحا, гьезда бихьизеги бихьула цӀияб гӀибадат ургъи, ритӀухъаб гӀибадатлъун. Ай, цӀияб гӀибадат ургъи ритӀухъаб гӀибадатлъун гьезда бихьулела абураб жо буго. Къуръан-хӀадисалда гьечӀеб, цонигияс ургъараб гӀибадат или цонигияс жиндаго берцинги бихьун гьабизе байбихьараб жо, гьев инсанасда хадуги лъугьун гьари. КӀуди-кӀудиял имамзабаца жал бидгӀабилъунги рикӀкӀарал. Мисалалъе босун, рагъаибалъул как гӀадинал. Имам Нававиясги, цоги-цоги кӀудиял имаму ШафигӀиясул мазгьабалъул гӀалимзабаца гьеб как бидгӀаялъул какалдасан рикӀкӀуна буго, цо-цо мекъи ккарал гӀалимзабазул рагӀиялда хадурги лъугьун, пуланав гӀалимчияс абула бугелаги абун, щибниги далил гьечӀеб рагӀиялда хадурги лъугьуна руго. Гьелцингиги гьезда гьеле гьеб мекъияб гӀибадат бихьула буго битӀараб гӀибадатлъун. Гьелъ абула буго Ибну Ражаб ХӀамбалияс, гӀажаибаб жо бугела. Жагьилзабаца гьикъолела дуда, пуланаб бидгӀияб гӀибадаталъул хӀакъалъулъ. Дуда гьеб пуланаб бидгӀияб гӀибадат лъачӀонани, дуда гӀайибалги чӀвалела, дуда гьеб лъазе кколеб жо гӀадин. Ай гьединаб жо гьабула бугела гьез. وطريقة القوم بريئة من هذا الخباط بحمد الله. Хадуб абула буго имам ШатӀибияс: وطريقة القوم, амма тасаввуфалъул агьлуялъул нух, بريئة من هذا الخباط, гьале гьаб гӀаламаталдасан, гьаб нилъеца рехсараб бидгӀаялъул гӀаламаталдасан бацӀцӀадаб бугела гьеб хӀакъикъияб тасаввуф абулеб жо, بحمد الله, Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, ай Аллагьасе рецц бугела гьелдалъун. فقد قال فضيل بن عياض, Фудейл ибн ГӀиядица абуна: من جلس مع صاحب بدعة لم يعط الحكمة. БидгӀачигун кӀусарав чиясе хӀикмат кьеларела. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие хӀикмат кьоларела. ХӀикматги цинги батӀи-батӀияб букӀуна, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абула буго: فمن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا, хӀикмат бачӀарав чиясе гӀемераб лъикӀлъи бачӀанила абун. Щай-щай гуронани хӀикмат бугелъул, жиндир лъикӀлъиялъул рагӀа-ракьан гьечӀеб жо. ХӀатта цо-цо тӀахьазда хъвала буго, мисалалъе босун, Абу ТӀалиб Маккияс «ГӀилмул къулуб» абураб тӀехьалда хъвала буго, но гьеб кьучӀ бугеб хабар гуро, гьеб буго нилъеца муанасалъе бицунеб бугеб жо, Лукъманул ХӀакимие бищизе кьунела нубуваталдаги хӀикматалдаги, хӀикмаги гьес тӀасан бищанила абун. Но кин бугонаниги хӀикмат бугев чи, гьев чи вуго жиндие гӀемераб лъикӀлъи бачӀарав чи, ТӀадегӀанав Аллагьас абухъе, бидгӀачиясда аскӀов кӀусарав чиясе хӀикматги щоларела абула буго Фудейл бин ГӀиядица. وقيل لإبراهيم بن أدهم, Ибрагьим ибни Адгьамидеги абуна: إن الله يقول في كتابه: ادعوني أستجب لكم. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула буго: ادعوني أستجب لكم. Дие дугӀа гьабе, дица нужер дугӀаялъе жаваб кьела. ونحن ندعوه. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьедин Къуръаналда абунги букӀаго нижеца, Аллагьасе дугӀаги гьабула буго منذ الدهر, гӀемер заманалъ цебе. فلا يستجاب لنا, доба гьаниб буго, فلا يستجيبوا لنا-ги буго цо-цо риваятада. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас нижее жаваб кьола гьечӀела абула. Гьеб жо кин букӀунеб жо абун, Ибрагьим ибну Адгьамие суал кьола цо-цояца. فقال, Ибрагьим ибну Адгьамица абула: ماتت قلوبكم في عشرة أشياء, 10 жоялда жаниб нужер ракӀал хун ругела. Ай, 10 жоялда жаниб нужер ракӀал хун ругела абураб жоялъул магӀна щиб? Гьеле гьеб 10 нужер ракӀ хвараб жо сабаблъиялдалъун нужер дугӀаги къабул гьабула гьечӀела абураб жо буго гьеб. أولها, гьелъул тӀоцебесеб: عرفتم الله ولم تؤدوا حقه. Нужеда ТӀадегӀанав Аллагь лъана. Амма нужеца ТӀадегӀанав Аллагьасе кьезе кколеб Аллагьасул хӀакъ Аллагьасе кьола гьечӀо. والثاني, кӀиабилеб: قرأتم كتاب الله ولم تعملوا به. Нужеца Аллагьасул тӀехь цӀалана, Къуръан цӀалана, амма гьелда гӀамалги гьабула гьечӀо. والثالث, лъабабилеб: ادعيتم حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتركتم سنته. Нужеца иддигӀа гьабуна. Ай, нужеца абизе байбихьана нижее авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьолела, амма нужеца гьесул суннатги танела. والرابع, ункъабилеб: ادعيتم عداوة الشيطان ووافقتموه. Нужеца шайтӀан тушман бугела абун иддигӀаги гьабуна, амма гьелъ абуралда тӀадги рекъана. والخامس, щуабилеб: قلتم نحب الجنة وما تعملون لها. Нужеца абуна алжан бокьолела, гьелъие гӀамалги нужеца гьабула гьечӀо, إلى آخر الحكاية. Гьеле гьеб хутӀараб щуагогиха Ибрагьим ибну Адгьамица релълъараб куцалда. Ай, Абу НугӀаймица хӀилиялда хъвала буго гьеб. Гьаб Ибрагьим ибну Адгьамил рагӀаби руго жиндир магӀна гъваридаб жо. Мисалалъе босун, Ибрагьим ибну Адгьамица абураб мехалъ, «عرفتم الله ولم تؤدوا حقه» абураб мехалъ, нужеда ТӀадегӀанав Аллагь лъана, Аллагьасул хӀакъ нужеца Аллагьасе кьечӀела абураб жо, гьеб буго кинабниги рахъалъан, ТӀадегӀанав Аллагьасе Аллагьасул сифатал кьеялдалъунги, ТӀадегӀанав Аллагьасе цӀарал кьеялдалъунги Аллагь жиндиего кьурал, ТӀадегӀанав Аллагьасе кьезе кколебщинаб хӀакъ гӀибадаталъулъги Аллагьасе кьунгутӀи. Ай, гӀакъидаялда жанибги Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ Аллагьасе кьечӀого, гӀибадаталъулъги Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ Аллагьасе кьечӀого. Ай, гӀаммаб куцалда абула буго Ибрагьим ибну Адгьамица. Ай, Къуръаналъул хӀакъалда, «قرأتم كتاب الله ولم تعملوا به» абураб жо буго, «قرأتم كتاب الله», нужеца Къуръан цӀалана, гьелъул мурадги бичӀчӀана, гьелъул магӀнаги лъана, нужеца гьелда гӀамалги гьабула гьечӀо. Ай, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьулила абуна, аварагасул суннат тана. Аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат тей ккола, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьунгутӀи, аварагасул суннат кквей ккола, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьи. Гьелцинги нужеца аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда гӀамалги гьабичӀого, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьулила аби, гьеб буго нужер гьереси иддигӀа гьаби. Гьединго нужеца нижер тушман шайтӀан бугела абуна, амма шайтӀаналъул нухалда нужги рилълъанхъила руго, гьелъул магӀна буго, шайтӀан нужер тушман бугела абураб гуреб, шайтӀан нужер гьудул бугела, шайтӀан нужее бокьолела абураб. Нужеца алжаналде ине рокьолела абун, нижее алжаналде ине бокьун бугела абула, амма жужахӀалде унеб гӀамалги гьабула, гьелъул магӀна буго нужее жужахӀалде ине бокьун бугела абун. Но доба жужахӀалде ине бокьун бугела нужеела абураб жо, гьелъул магӀна гьечӀо, пуланав чиясда нилъеца цӀеханани, дуе алжаналъе жужахӀалъуеш ине бокьулеб, дос кидаго алжаналъе ине бокьулела абула. Гьеб буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда релълъун, ай аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, кинавниги инсан алжаналде ине вуго, алжаналде ине бокьичӀев чи хутӀун. Цинги асхӀабзабаца гьикъула, алжаналде инеги бокьуларев чийищ вукӀунев? Аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула, вукӀунела абула. ХӀакълъунго бусурманав чи гьев вуго алжаналде ине бокьарав, бусурманлъичӀого куфруялда чӀарав чи гьев вуго алжаналде ине бокьичӀев чи. Ай, гьединал жиндир рагӀабада гъварилъи бугел рагӀаби руго гьал киналниги, но кин бугонаниги нилъеца шархӀ цӀакъго гъварид гьабиларо. Цоги нилъеда лъазе кколеб жо буго, хасго Ибрагьим ибну Адгьамиде гӀунтӀизарун руго гӀемерал гьересиял рагӀаби гьас абунила абун. Гьединго цоги-цоги тасаввуфалъул цере рукӀарал салафазул хӀакъикъиял тасаввуфалъул агьлуялде гӀеме-гӀемерал жал гӀунтӀизарун руго доз абичӀел, гьел цинги нилъеда лъазе ккола, гьез абурабги абичӀебги батӀа бахъизеги лъазе ккола. وقال ذو النون المصري, Зуннуну Мисриясги абула буго, من علامات المحب لله متابعة حبيب الله في أخلاقه وأفعاله وأوامره وسننه. من علامات محب لله, ай Аллагь вокьулев чиясул гӀаламаталдасан бугела, ТӀадегӀанав Аллагьасе вокьулев аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, ахлакъалда релълъенлъи гьабиги, гьесул пишабада релълъенлъи гьабиги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, амрабада хадур рилълъинги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннат кквейги. Гьеле гьеб ункъабго буго ТӀадегӀанав Аллагь вокьулев чиясул гӀаламаталдасан, ай ТӀадегӀанав Аллагьас, Аллагь пуланав чиясе вокьулеб къагӀидаялда вокьананани, гьев чияс гьаб жо гьабулела абула буго Зуннун ал-Мисрияс. وقال, гьес абуна, ай Зуннун ал-Мисриясха: إنما دخل الفساد على الخلق من ستة أشياء. Фасалъи халкъалде жанибе лъугьанила анлъго жоялдасан. الأول, тӀоцебесеб, ضعف النية بعمل الآخرة. Ният загӀиплъи ахираталъул гӀамалалдалъун. Ай гьелъул магӀна щиб? Инсанасул гӀамал нахъегӀанлъана. Ай дов инсанас доб ахираталъул гӀамал гьабула гьечӀо мухӀканго кодове щолеб жо гӀадин. Гьелцингиги гьесул ниятги загӀиплъана, гьеле гьеб ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ. ГӀамалул ахира буго кинабниги ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀадаб гьабураб, нилъеда суннатаб гьабурал жал. Ай, Аллагьасде нилъ гӀагар гьарулел жал, гьел киналниги ккола ахираталъул гӀамал. Гьеле гьеб ахираталъул гӀамалалъулъ нилъер ният дагьлъун буго, ай, нилъ нахъегӀанлъун руго гьелдасан дуниялалда хадурги лъугьун. والثاني, кӀиабилеб. صارت أبدانهم رهينة لشهواتهم. ХӀакълъунго гьел гӀадамазул къаркъалаби лъугьана жадарго шагьваталъул лагъзаллъун. Ай, шагьваталда хадур ине байбихьана гьезул къаркъалаяца. Ай, жадарго шагьват къвинабула гьечӀо гьез, шагьват биччанги тун, гьеб биччан тараб шагьваталда хадуб жадарго къаркъалабиги рачуна руго гьез. والثالث, лъабабилеб, غلبهم طول الأمل مع قصر الأجل. ХӀакълъунго анищал цӀикӀкӀана гьезул дагьаб гӀумруялда жаниб. Ай, гӀумру дагьаб буго, анищал цӀикӀкӀун руго. Дагьаб гӀумруялда жаниб гьабулеб жо, гьединаб 10 кьунаниги лъугьунареб анищазда жанирги руго гьеб. Ай, метер хвезе ругел, жакъа хвезе ругел гӀадин, ахират гьез гьабула гьечӀо. ГӀали асхӀабиде радияллагьу гӀанхуясде абураб мехалъ, метер гьабилела абун, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуяс абула, дов жиндего метерела абурав чиясде, ай къаси мехалъ дов чияс абула ГӀали асхӀабиде радияллагьу гӀанхуясде метер гьабилела абун, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуяс дов метер гьабилела абурасде абула, дур анищазул халалъи бихьарайищила абун, дур божи бугищ, бер къапаралдасан дурго бер рагьила абун, дур божи бугищила абула. Ай, метерлъизегӀан абун анищ гьабурав чи, гьев ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуяс рикӀкӀана анищазул чийила абун. Ай, гьединал анищал гӀемерлъун руго. والرابع, ункъабилеб, آثر رضا المخلوقين على رضا الله, хӀакълъунго Аллагьас рижарал жал разилъи цебе ккезе гьабуна Аллагь разилъиялдасан. Ай, гӀадамаца щибила абилеб? Дица пуланаб сунат гьабунани, ТӀадегӀанав Аллагь разилъулеб гӀамал гьабунани, гӀадамаца диде вагьабиявила абула, ялъунани пуланав чиян абула. Гьединаб къагӀидаялда гӀадамазукьаги хӀинкъун, ТӀадегӀанав Аллагь разилъулеб гӀамал жибго тей. والخامس, щуабилебги, اتبعوا أهواءهم, жадарго гьаваялда хадур лъугьана, ونبذوا سنة نبيهم, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул суннатги нахъе рехана. والسادس, анлъабилеб, جعلوا زلات السلف حجة لأنفسهم, салафазул мекъи ккарал жал жадаего хӀужжабилъун ккуна, ودفنوا أكثر مناقبهم, гьезул гӀемерисел манакъибал нахъеги рахчана. Ай, пуланав салафазул гӀалимчи пуланаб бакӀалда мекъи ккана. Доб мекъи ккараб досул гъалатӀги босун абула, гьале пуланав гӀалимчияс гьадин абула гьечӀищила абун, гьеле гьеб гьесул мекъи ккараб рагӀи нилъеда бихьизеги гьабула, амма цереккун дос абуралщинал жал рахчизеги рахчула. Мисалалъе босун, пуланав гӀалимчияс гьадин абула буго ТӀадегӀанав Аллагьасул аяталда жанибела абураб мехалъ гӀакъидаялда хурхараб, дос абула, гьев пуланав гӀалимчи гӀакъидаялда кӀудияв гӀалимчи вукӀинчӀела абун, жадарго гьаваялда хадурги лъугьун, ай гьелда релълъарал киналниги жал. Гьале гьаб анлъабго жо бугела абула буго Зуннуни ал-Мисрияс, гӀадамал фасалъизе гьарурал жал, гьаб анлъабго жоялъ, анлъабго жоялдасан инсанас живго вацӀцӀад гьавунани, гьев инсан гьеб фасалъиялдасан вацӀцӀалъула. Ва гьаб анлъабгоги буго цоцазда хурхараб. Цояб камунани, цогиялги камула, цепочка гӀадин унел жал руго. وقال لرجل أوصاه, васият тӀалаб гьабун, васиятги гьабун цо чиясдаги абула гьес: ليكن آثر الأشياء عندك وأحبها إليك إحكام ما افترض الله عليك. БукӀайила, дуе бищунго бокьулеблъун, кинабниги жоялдасан цебе ккезабулеблъун, ТӀадегӀанав Аллагьас дудаго тӀадаб гьабураб жо. واتقاء ما نهاك عنه, ТӀадегӀанав Аллагьас гьабугеян абураб жоялдасан рикӀкӀалъиги, гьебги цебе ккезабейила дуца, гьебги букӀайила дуе бищунго бокьулеб жо. فإنما تعبدك الله به خير لك مما تختاره لنفسك من أعمال البر التي لم تجب عليك. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас дуда тӀад лъурал жал, гьале гьал жалалдалъун гӀибадат гьабеян абун, гьеле гьел жалалдалъун гӀибадат гьаби лъикӀаб буго дуе, дуцаго дурго нафсалъе рищулел лъикӀлъабадасанги. Ай, дуцаго дурго нафсадасан дуего бищулел лъикӀлъабадасангиян абураб рагӀиялъ тӀоритӀел гьабула Къуръан-хӀадисалда гьечӀеб, жиндирго гӀакълуялда берцинлъун бихьараб, лъикӀаблъун бихьараб жо. Амма Къуръан-хӀадисалдасан жиндиего добасан лъикӀа-лъикӀаб бищи, гьеб гьалде гъоркье унаро. وأنت ترى, ай, Къуръан-хӀадисалдасан лъикӀа-лъикӀаб бищейила абураб жодолъул магӀна гьечӀо, доба лъикӀабги къадарабги букӀунила абураб. Ай, доба, например, азкарал гӀемерал руго. Дорасан дидаго лъикӀ рихьарал азкарал рищун диего тей, ай, гьединаб къагӀидал. وأنت ترى أنها أبلغ لك فيما تريد, хӀакълъунго дудаги бихьула буго, гьеб букӀин, дуе бокьараб жоялде мун щвезе гьабулеб жо бищунго лъикӀаб букӀин. كالذي يؤدب نفسه بالفقر وتقلل وما أشبه ذلك. كالذي يؤدب نفسه بالفقر وتقلل وما أشبه ذلك, хадуб абула буго, гьев вугела релълъун, жинцаго жиндирго нафсалъе адаб гьаби мискинлъиялда, жиндиего хӀалалал гьарурал жал дагьал гьариялдалъун. Ай, гьалъул магӀна щиб? Гьалъул магӀна буго, доб ТӀадегӀанав Аллагьасул аяталъ тӀоритӀел гьабулеб. قل من حرم زينة الله. Дуца абе, лъица дила ТӀадегӀанав Аллагьасул, ТӀадегӀанав Аллагьас нужее кьураб берцинлъи нужее хӀарамаб гьабурал. Ай гьединаб къагӀидаялда нужеего хӀарамаб гьел киналниги жал гьаруге, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабураб жо гьабе нужеца. وإنما للعبد أن يراعي أبدا ما وجب عليه من فرض يحكمه على تمام حدوده, ай, лагъас, ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъас, тӀадчӀей гьабизе ккола кидаго ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадаб гьабураб жоялда, ТӀадегӀанав Аллагьас лъураб границабадаги, وينظر إلى ما نهي عنه فيتقيه على إحكام ما ينبغي, ТӀадегӀанав Аллагьас нагью гьабураб жоялдаги балагьизе ккола, гьелдасанги рикӀкӀалъизе ккола. فإن الذي قطع العباد عن ربهم، فإن الذي قطع العباد عن ربهم وقطعهم أن يذوقوا حلاوة الإيمان, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъзал, ТӀадегӀанав Аллагьасдаса нахъе къотӀараб, ялъунани ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъзадерие иманалъул гьугӀинлъи щвеялдаса нилъ рикӀкӀад гьарурал жал руго, وأن يبلغوا حقائق الصدق, ритӀухълъиялъул хӀакъикъаталдаги щвезе, وحجب قلوبهم عن النظر إلى الآخرة, хӀакълъунго Аллагьасул лагъзадерил ракӀазда пардав, ахираталда бугеб жоялде балагьиялда пардав лъураб жоги буго, تهاونهم بأحكام ما فرض عليهم في قلوبهم وأسماعهم وأبصارهم، تهاونهم بأحكام, ТӀадегӀанав Аллагьас лъурал хӀукмабада, хӀукмаби риччаби-хъан тей, гьеб бугела сабаб гьеб кинабниги жоялъ. ما فرض عليهم, гьезда тӀадаб гьабураб, في قلوبهم, гьезул ракӀаздаги, وأسماعهم, гӀиназдаги, рагӀунел жалги, وأبصارهم, бихьулел, وألسنتهم, кӀалаздаги, وأيديهم, кверадаги, وأرجلهم, хӀатӀадаги, وبطونهم, чахьадаги, وفروجهم, гьезул гӀавратадаги, ай кинаб къагӀидаялда ракӀада тӀадаб гьабураб жо буго, ай кинаб, хӀасадалдасан, рияалдасан рикӀкӀалъи, гӀенеккиялда тӀадаб гьабураб жо буго, ай ТӀадегӀанав Аллагьасул каламалъухъ гӀенекки, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул каламалъухъ гӀенекки, гъибаталдасан рикӀкӀалъи, وأبصارهم, берадаги, Къуръаналде балагьи, лъикӀал гӀадамазухъ балагьи, ясаде балагьиялдасан рикӀкӀалъи, وألسنتهم, гьезул мацӀадаги, Къуръан цӀали, зикру бачин, ай рикӀкӀалъи гъибат-бугьтаналдаса, وأيديهم, кверадалъунги гьединго, وأرجلهم, وبطونهم, وفروجهم, ай кинадаго тӀадаб гьабураб жоги буго, кинадасаго нагью гьабураб жоги буго, гьеле гьел нилъеца рехсарал жал киналниги нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьас гьабеян абураб нухалда рачинеги ккола. ولو وقفوا على هذه الأشياء وأحكموها, нилъ гьаб ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда гьабеян абураб жоялда чӀезеги чӀун, нилъеца гьеб мухӀканаб къагӀидалда гьабунани, لأدخل عليهم البر إدخالا تعجز أبدانهم وقلوبهم عن حمل ما ورثهم الله من حسن معونته. ХӀакълъунго гьезде тӀаде бачӀине букӀанила кинабниги лъикӀлъи, гьезул къалкъалабиги, гьезул ракӀалги гӀажизлъизе рукӀанила ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие кьураб квербакъиялда. Ай, кинабниги кьолеб ризкъи букӀа кинабниги жоялда. وفوائد كرامته, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие кьолеб караматалдасанги, гьаниб бачӀуна киндила гьеб букӀунеб. Гьеб букӀун нилъее салафазул мисалги буго, гьелъие гӀемераб мисалалъе босун гьединаб къагӀидалда асхӀабзаби рукӀараб мехалъ, асхӀабзабаца меседил мишкал къватӀирлъун рукӀана къваригӀарав чиясе босизе, мисалалъе босун Хубайбица, меседалъул цӀураб, ай динаразул цӀураб мишок къватӀирлъун букӀана, хӀажат ккарав чияс босила. Ай гьединаб къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие магӀуна кьуна, гьел гӀажиз лъолеб. ولكن أكثر القراء والنساك حقروا محقرات الذنوب. Но أكثر القراء, къурраъ руго гӀалимзаби, гӀемерисел гӀалимзабиги, والنساك, нусак руго гӀибадатал гьабулел гӀадамалги, ай загьидалха. حقروا محقرات الذنوب, гьитӀинал мунагьал жого гурел жаллъун рикӀкӀанила гьез. Ай гьабизе байбихьанила. وتهاونوا بالقليل مما هم فيه من العيوب. Ай цо дагьаб макъал жалада биччаби-хъанги тезе байбихьанила. Ай цо дагьаб, например, дуца пуланабги, пуланабги жо гьабула буго, гьаб жо данде кколеб жо чӀушаралдейила абураб мехалъ, гьитӀинаб жо биччай-хъан тезе байбихьанила доз, وحرموا لذة ثواب الصادقين في العاجل, цинги гьаб хекко дуниялалдаго садикъиназул кириялъул лаззат босиялдасан махӀрумги гьарунила гьеб. وقال بشر الحافي, Бишрул ХӀафиясги абуна: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام, дида авараг гӀалайгьиссалату вассалам вихьана макьилъ. فقال لي: يا بشر, дидаги абуна, ле Бишр, تدري لم رفعك الله من بين أقرانك, дуда лъалищ ТӀадегӀанав Аллагьас, дурго гӀелалъул гӀадамаздасан, дурго заманалъул гӀадамаздасан мун тӀадегӀан щияв ворхаравали? قلت, дица абунела абула буго Бишрица, لا يا رسول الله, лъаларела. قال, абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, досие, гӀиллаги бицунха, لاتباعك لسنتي, мун дир суннаталда хадув вилълъиналдалъунги, وحرمتك للصالحين, лъикӀал гӀадамазул хӀурмат дуца гьабиялдалъунги, ونصيحتك لإخوانك, дурго диналъул вацазе насихӀат гьабиялдалъунги, ومحبتك لأصحابي وأهل بيتي, дуе дир асхӀабзабиги, дир агьлу байталъул гӀадамал рокьиялдалъунги, هو الذي بلغك منازل الأبرار, гьелдалъун ваханила мун лъикӀал гӀадамазул бакӀазде. Гьаб асар цӀалараб мехалъ, шейхас абуна, гьаб калам бугела къабул гьабулеб калам. Щайгуронани гьаниб суннаталда хадур лъугьиналдалъун, нилъедасан шаргӀалъ тӀалаб гьабураб жоялдалъун ваханила мунила абула бугелъул. وقال يحيى بن معاذ الرازي, ай, МугӀаз ибн ЯхӀя буго, цо-цо нусхада мекъи буго гьеб, ЯхӀя бин МугӀаз, гьаб буго саваб. Ар-Рази. اختلاف الناس كلهم يرجع إلى ثلاثة أصول. Киналниги гӀадамазул хилаф буссунела лъабго аслуялде. فلكل واحد منها ضد. Щибаб цоялъе дандиябги бугела. فمن سقط عنه وقع في ضده. Гьеле гьеб аслу жиндасан бортараяв дандиялде кколела. التوحيد, тавхӀид. وضده الشرك, гьелъул дандияб ширк бугела. Ай, тавхӀидалда гьечӀев чи ширкалда вукӀуна. Ширкалдасан вацӀцӀалъарав чи тавхӀидалде вачӀуна. والسنة وضدها البدعة. Суннатги бидгӀаги. Суннаталда вугев чи бидгӀаялдасан рикӀкӀалъула, бидгӀаялда вугев чи суннаталдасан рикӀкӀалъула. والطاعة وضدها المعصية. ТӀагӀаталда вугев чи гӀасилъиялдасан рикӀкӀалъула, гӀасилъиялда вугев чи тӀагӀаталдасан рикӀкӀалъула. وقال أبو بكر الزقاق. Дакъакъ абураб мекъи буго, аб буго Закъакъ, Абу Бакр аз-Закъакъ, гьав батӀияв вуго, Абу Бакр Дакъакъ, гьав батӀияв вуго. Рисалату Къушайриялда Абу Бакр Закъакъидасан гӀемерал асаралги хъвалев буго. وكان أقران جنيد, Жунайдил гӀелалъул, Жунайдил заманалъул, ай, дозулго степеналъул чи вукӀанила гьев. كنت مارا في تيه بني إسرائيل. Дун вукӀанила вилълъанхъулев. في تيه بني إسرائيل. Тайгь буго Муса авараг, гӀалайгьиссалам, Бану Исраилгун тӀагӀараб бакӀ. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас абураб мехалъ, доб Байтул-Макъдисалде жанире лъугьайила, суждаги гьабун, Аллагьасе реццги гьабун, дора ругел гӀадамалгунги рагъдиян абун, амру гьабураб мехалъ, Аллагьасул амруялъе гьел гӀасилъана, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьел тӀагӀинаруна авлахъалда, муфассиринаца абула бугеб къагӀидалда, 40 соналъ тӀагӀинавунила абула буго, гьеле гьеб бакӀалде абула Тайгьила абун, في تيه بني إسرائيل, гьеб Бану Исраил тӀагӀараб бакӀалъа вилълъанхъун инев вукӀанила дун. فخطر ببالي, цинги дир гӀакълуялде бачӀанила, ай бетӀералде жанибе бачӀанила, أن علم الحقيقة مباين لعلم الشريعة, хӀакълъунго хӀакъикъияб гӀелму гьеб бугела шаргӀияб гӀелму баян гьабулеб гӀелму. Ай хӀакъикъияб гӀелмуги шаргӀияб гӀелмуги нилъеда лъала, хӀакъикъияб гӀелмуян абураб рагӀиялъул мурад буго, гьале гьаб тасаввуфалъул агьлуялъ абулеб ладунияб гӀелму инсанасе ТӀадегӀанав Аллагьас кьун щолеб. Гьеб гӀелмуялъ шаргӀияб гӀелму баян гьабугела абураб жо ракӀалъе кканила абула буго Абу Бакр Закъакъица. فهتف بي هاتف, гьеб мехалъ ахӀун гьаракь гьабунила жинде: كل حقيقة لا تتبعها الشريعة فهي كفر. Кинабниги хӀакъикъа шаргӀалда хадуб лъугьинчӀеб, гьеб куфру бугела. Ай кинаб къагӀидал? Мисалалъе босун, цо-цо тасаввуфалъул агьлуялъ гьабула пуланабги-пуланабги жо. Дозде абураб мехалъ, гьеб жо буго хӀадисалде данде кколареб жо. Доз абула, гьаб буго ладунияб гӀелмуялдасан или хӀакъикъияб гӀелмуялдасан пуланав шейхасдасан бачӀараб жоян абула. Ай гьеле гьеб жо буго куфру. Гьединаб къагӀидалда гьатиф бачӀанила. Гьаб хӀакъикъаталда бугеб хӀукмуги буго гьаб, загьирияб шаригӀаталъе хилифлъи гьабунани цониги, гьеле гьеб хӀакъикъияб или ладунияб гӀелмуялъул цониги жоялъ, гьеб куфруялдеги ккола. Гьедин абула буго Ибн Таймиятицаги, рахӀимагьуллагьас. Гьелцингиги шаргӀияб гӀелму бищун тӀоцебесеб бакӀалдаги ккезе гьабула, шаргӀияб гӀелмуялдасан доре гьаниреги ине бегьуларо, гьадинаб къагӀидалда хӀакъикъияб гӀелму бугела абунаниги, гьеб къабулги гьабуларо, щайгуронани шаргӀиялда хадуб лъугьине тӀадаб буго нилъеда, шаргӀиялда хилифлъи гьабулеб дозул бугонани, гьеб куфруги буго, гьелда игӀтикъад гьабунани, игӀтикъад гьабурав чиги куфруялде уна, гьале гьаб шаригӀаталъул хӀукму лъалаги букӀаго. وقال أبو علي الحسن بن علي الجوزجاني: من علامات السعادة على العبد تيسير طاعته عليه. Инсан рохалила вукӀиналъул гӀаламат бугела Аллагьасе гӀибадат гьаби, гьесие бигьа гьаби. وموافقة السنة في أفعاله, гьес гьабулеб пишабазулъ суннаталде данде кколеб пишаби рукӀинги. وصحبته لأهل الصلاح, лъикӀал гӀадамалгун гьалмагълъи гьабизе гьесие щвейги. وحسن أخلاقه مع الإخوان, жиндирго диналъул вацалгун лъикӀаб ахлакъалда гьев вукӀинги. وبذل معروفه للخلق, гӀадамазда лъикӀаб жо малъиги. واهتمامه للمسلمين, бусурбабазул кӀвар гьабиги. ومراعاته لأوقاته, жиндирго заман цӀуниги, ай заман хвезабун гутӀиги, гьале гьаб бугела инсанасул рохелила абула буго Жавзажанияс. وسئل كيف الطريق إلى الله, цинги гьикъизеги гьикъула, киндила Аллагьасдехун нух бугеб, ай Аллагьасде нух киндила бугеб? فقال, абуна гьес жавабги кьун: الطرق إلى الله كثيرة, Аллагьасде нухал гӀемерал ругела. Но Аллагьасде нухал гӀемерал ругела абураб жо гьаниб кӀиго батӀияб магӀнаялда бачӀине бегьула. ТӀоцесеб, الطرق إلى الله, Аллагьасдехун бугеб нух нилъеда лъала цо гурони букӀунаро. Гьеб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннат. Гьаниб, الطرق إلى الله كثيرة, Аллагьасде нухал гӀемерал ругела абидал, гьелъул мурад букӀине бегьула батӀи-батӀияб. Но Аллагьасдехун бугеб нух цо гурони гьечӀо, гьебги буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъее кьураб нух. وأوضح الطرق, ай, гьаниб мажазияб къагӀидалдаги букӀине бегьула. Аллагьасдехун ругел нухал гӀемерал руго, но Аллагьасдехун ругелела ругелги цадахъ рачун. Гьелъ абула буго хадуб, وأوضح الطرق, бищунго баянаб нухги буго, وأبعدها عن الشبه اتباع السنة, суннаталда хадуб лъугьиналде шубгьат кколелдасан жиб рикӀкӀадабги, قولا وفعلا, рагӀиялдалъунги пишаялдалъунги, وعزما وعقدا ونية, ай ният гьабиялдалъунги, гьелда рухьен гьабиялдалъунги, لأن الله يقول, гуро, وأبعدها عن الشبه. Мекъи цӀалун буго. وأبعدها عن الشبه, шубгьаталдасан рикӀкӀадегӀанаб нух буго, اتباع السنة, суннаталда хадуб лъугьин, قولا وفعلا, рагӀиялдалъунги пишаялдалъунги, وعزما, гӀазмуялдалъунги, وعقدا, гьелда вухьин, гьелда хурхиналдалъунги, ونية, нияталдалъунги. Ай кинабниги раккалъан суннаталда хадуб лъугьин, гьеб буго шубугьаталдасан рикӀкӀадаб. يقول, لأن الله يقول, ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «وإن تطيعوه تهتدوا». ТӀадегӀанав Аллагьасе нуж мутӀигӀлъанани, ай, аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, нуж мутӀигӀлъанани, нуж битӀараб нухде кколел. فقيل له, цинги гьесде абула: «كيف الطريق إلى السنة؟» Суннаталде нух киндила букӀунеб? فقال, гьес абула: «مجانبة البدع», бидгӀабадасан рикӀкӀалъанани, «واتباع ما أجمع عليه الصدر الأول من علماء الإسلام», ТӀоцебесеб заманалда рукӀарал асхӀабзаби, табигӀинал, табигӀу табигӀинал, гьеле гьеб исламалъул тӀоцебесеб заманалда рукӀарал ислам бусурбабазул гӀалимзабада хадур лъугьинги, والتباعد عن مجالس الكلام وأهله, калам гӀелмуялъул гӀадамаздасан рикӀкӀалъиги, гӀелму-каламалде жанире лъугьарал, философиялде жанире лъугьарал гьел гӀадамаздасан рикӀкӀалъиги, ولزوم طريقة الاقتداء, Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьунелгун цадахъ чӀейги, гьеле гьеб бугела суннатила абула буго. وبذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقوله تعالى, гьеле гьеб жоялдалъун амру гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасеги гӀалайгьиссалату вассаламасде, Аллагьас абула буго: ثم أوحينا إليك, хадуб дуда вахӀю рещтӀана, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, Ибрагьим аварагасул миллаталда хадур лъугьайил. Гьелцингиги нилъедаги тӀадаб буго, гьале гьаб нух кквезе, гьаб нух нилъеца ккунани гьебги буго суннат кквей, гьеб суннат кквезе нилъеда тӀадабги буго, гьелцинги ЯхӀя ибну МугӀазица абураб къагӀидаялда суннат нилъеца кквечӀонани, нилъ бидгӀаялде рортола. Нилъеца гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Бусурбабазул кӀвар гьабиги ومراعاة لأوقاته, жиндирго заман цӀуниги, ай заман хвезабун гутӀиги, гьале гьаб бугела инсанасул рохелила абула буго Жавзажанияс. وسئل كيف الطريق إلى الله, цинги гьикъизеги гьикъула, киндила Аллагьасдехун нух бугеб, ай Аллагьасде нух киндила бугеб. فقال, абуна гьес жавабги кьун, الطرق إلى الله كثيرة, Аллагьасде нухал гӀемерал ругела. Но Аллагьасде нухал гӀемерал ругела абураб жо гьаниб кӀиго батӀияб магӀнаялда бачӀине бегьула. ТӀоцесеб, الطرق إلى الله, Аллагьасдехун бугеб нух нилъеда лъала цо гурони букӀунаро. Гьеб буго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат. Гьаниб, الطرق إلى الله كثيرة, Аллагьасде нухал гӀемерал ругела абидал, гьелъул мурад букӀине бегьула батӀи-батӀияб. Но Аллагьасдехун бугеб нух цо гурони гьечӀо, гьебги буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее кьураб нух. وأوضح الطرق, ай гьаниб мажазияб къагӀидалдаги букӀине бегьула. Аллагьасдехун ругел нухал гӀемерал руго, но Аллагьасдехун ругелела ругелги цадахъ рачун. Гьелъ абула буго хадуб, وأوضح الطرق, бищунго баянаб нухги буго, وأبعدها عن الشبه اتباع السنة, суннаталда хадур лъугьиналде шубгьат кколелдасан жиб рикӀкӀадабги, قولا وفعلا, рагӀиялдалъунги пишаялдалъунги, وعزما وعقدا ونية, ай ният гьабиялдалъунги, гьелда рухьен гьабиялдалъунги, لأن الله يقول, وأبعدها عن الشبه. Мекъи цӀалун буго. وأبعدها عن الشبه, шубгьаталдасан рикӀкӀадегӀанаб нух буго, اتباع السنة, суннаталда хадур лъугьин, قولا وفعلا, рагӀиялдалъунги пишаялдалъунги, وعزما, гӀазмуялдалъунги, وعقدا, гьелда хурхиналдалъунги, ونية, нияталдалъунги. Ай кинабниги раккалъан суннаталда хадур лъугьин гьеб буго шубугьаталдасан рикӀкӀадаб. يقول, لأن الله يقول, ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, وإن تطيعوه تهتدوا, ТӀадегӀанав Аллагьасе нуж мутӀигӀлъанани, ай, аварагасе гӀалайгьиссалату вассаламасе нуж мутӀигӀлъанани, нуж битӀараб нухде кколел. فقيل له, цинги гьесде абула, كيف الطريق إلى السنة, суннаталде нух киндила букӀунеб? فقال, гьес абула, مجانبة البدع, бидгӀабадасан рикӀкӀалъанани, واتباع ما أجمع عليه الصدر الأول من علماء الإسلام, тӀоцебесеб заманалда рукӀарал асхӀабзаби, табигӀинал, табигӀу табигӀинал, гьеле гьеб исламалъул тӀоцебесеб заманалда рукӀарал ислам бусурбабазул гӀалимзабада хадур лъугьинги, والتباعد عن مجالس الكلام وأهله, калам гӀелмуялъул гӀадамаздасан рикӀкӀалъиги, гӀелму-каламалде жанире лъугьарал, философиялде жанире лъугьарал гьел гӀадамаздасан рикӀкӀалъиги, واللزوم طريقة الاقتداء. Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьунезул, лъугьунелгун цадахъ чӀейги, гьеле гьеб бугела суннатила абула буго. وبذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقوله تعالى, гьеле гьеб жоялдалъун амру гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасеги, гӀалайгьиссалату вассаламасде, Аллагьас абула буго: ثم أوحينا إليك, хадуб дуда вахӀю рещтӀана, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, Ибрагьим аварагасул миллаталда хадур лъугьайил. Гьелцингиги нилъедаги тӀадаб буго, гьале гьаб нух кквезе, гьаб нух нилъеца ккунани гьебги буго суннат кквей, гьеб суннат кквезе нилъеда тӀадабги буго, гьелцинги ЯхӀя ибну МугӀазица абураб къагӀидаялда суннат нилъеца кквечӀонани, нилъ бидгӀаялде рортола. Нилъеца гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Вассаламасде Аллагьас абула буго: ثم أوحينا إليك, хадуб дуда вахӀю рещтӀана, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, Ибрагьим аварагасул миллаталда хадур лъугьайил. Гьелцингиги нилъедаги тӀадаб буго, гьале гьаб нух кквезе, гьаб нух нилъеца ккунани гьебги буго суннат кквей, гьеб суннат кквезе нилъеда тӀадабги буго, гьелцинги ЯхӀя ибну МугӀазица абураб къагӀидаялда суннат нилъеца кквечӀонани, нилъ бидгӀаялде рортола. Нилъеца гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Рортола. Нилъеца гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.